Boy, on a real hesitation creeping in. But you look so good and I know what you're offering. Phone's lighting up, but I'm just gonna let it ring. Yeah, my phone's lighting up, but I'm just gonna let it ring. Is it the liquor in my system? My desires are so real. Got me caught up. Sú? A takto môžete z toho rovno jesť. Takže to je ten takže... Držte ich, držte ich! 9! Bežite! Bežite! Jen tam chalani chcú. Chcete vodu? Chcete vodu. A teraz si povedzte, čo chcete. I'm just gonna let it rain. Yeah, my phone's lighting up, but I'm just gonna let it rain. Pre vás to prvé a posledné, čo potrebujete, Druhý. Tak máme tu druhý deň, dnes to bude turistika na Klak. Trošku sa nám oteplilo, trošku to bude také šmiklavejšie, ale to dáme. Tešíme sa, hore bude síce moc fúkať, ale zvládneme to. Musíme byť len čo? Dobre pripravení turisti. Bang!